kızım. Gonca gülüm. Bak şimdi ben şimdi hastaneye gideceğim. Biz biraz ayrı kalacağız. Tamam mı? Ama ama ayrılıkların sonunda kavuşmak vardır. Bunu sakın unutma. Tamam mı Goncagül? Anne ben sana senin kokunu almazsam uyuyamam ki. Ah, oldu. Şöyle yapalım. Bu şal senin olsun. Beni özlediğinde, üşüdüğünde, kokumu almak istediğinde buna sarıl. Tamam mı? Ah, ah. Çok yakıştı bu sana hem. Gülümser. Hadi geç kalacağız. Doktor bekliyor. Tamam. Geliyorum. Allah'a emanet ol. Gel. Oh, güzel kızım benim. Gitmeni istemiyorum anne. Kışın sonu bahar kızım. Kışın sonu bahar. Gel. Anne